хвала, честь Ему и хвала на земле. Сядьте, пануем наш хвала, честь Ему и хвала на земле. Сядьте, пануем наш хвала, честь Ему и хвала на земле. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. Jest Bogiem. Teraz zastupnictwo Świętego Michała Archanioła, ksiądz Aleksander modlitwą intencji, kiedy przeczytne do Bożej Naczelności, kiedy przeczytne wielce to Juszul. Ja молю się za pamiętnych, Alechimowicz Franciszka, Alechimowicz Marian, Sadowski Mikołaj. Prosić dla nich radę życia wiecznego w wolodarstwie niebieskim. Prosim Pana Boga za nasze grzechy, aby mogli od nas zażyć w Etuju najświętszą ofiarę. Spowiadajmy się Bogu się modlitwami. I wam, braty i siostry, что zgrzeszył ja wielbi, duмкою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wielka wina, temu proszę najświętszą, zawsiody Pannu Maryję, wszystkich aniołów i świętych, i was, braty i siostry, pomodlić za zamieniem dla Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje co nad nami pokucie łamusny, i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Modlić się. Uście wam Bóg Boże uczyni, jak my zawsze szanowali i lubili imię Twoje świętoje. Bo Ty nikoli nie покидаешь без опеки, как отуляешь свое идолское имя. Прослава нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою жили и благодаришь верности Духа Святого, Бог здравствуй, веки вечные. Amen. Читание другой книги Володарства. На 9 годе Володарения Судыки, на 10 месяце, в день 10 месяца, пришел Навуходоносор, король Вавилонский, с всем войском своим до Иерусалима, окружил его и насыпал вокруг его вал. И был город в обозе до 11 года панования короля Судыки. На 9 день месяца узмацнился голод у городе, и не имел хлеба народ земли. И взятый был город, а все войсковые белорыбьи ушли по дороге до браны, а лишь подбитыми стенами, что крылья королевского сада. Халдеи стояли вокруг города. Король же пришел дорогою до равнины, а халдейское войско погналось за королем, и догнали его на Еликонской равнине, а все войско дурное расселось и покинуло его. И скопили короля, и завели его Урию до короля Вавилонского, які ушли над ним суд. Сынов Судыки забили на очах Яговых, а самого Судыки ослепили в очи, заковали его у кадрины и увели в Вавилон. На 5 месяце, в 7 день месяца, это значится на 19 годе панования Навуходоносора, короля Вавилонского, пришел Навузарадан, керовник тела Хулику,
слуга короля Вавилонского, уйди в Иерусалим, исподом дом Пана, и дом короля, и все домы в Иерусалиме, и все домы великие стою огнем, а стены вокруг Иерусалима разбивало войско халдейское, и подброк мошенника Тимофея. Остальной люд, видя, заспевался в городе, и перевешивал, какие перешли до короля Вавилонского, и остальные просто люд мыслили его Зардан, кировым телохонику. Только некоторые злебогатые взяли, покинул мошенник телохонику, наградами и героями. Это слово Божие. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. На криками павильона сидели мы и плакали, коли вспоминали про Сион. На вербах песнярев Яков повесили мы наши арфы. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Вот и кто взял нас у полон, отрабовали от нас песня, а прокметальники наши я веселя. Заспевайте нам одну с песен, заспевайте нам одну песен Сиону. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Як же нам спевать песни Пана на чужой земли, коли забуду тебе, Иерусалим, нехай засохнет моя травица. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Нехай прилипни язык мой до поднебия моего, коли не буду памятать про тебе, коли не узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус взял на себе нашу слабость и понес хворобы. Аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. Читание Святого Евангелия по Матфея. Коли Иисус сышел с горы, за ним следом пошло множество людей. И вот подошел прокаженный и кланялся ему, кажучи: «Пане, коли хочешь, можешь меня очистить». Иисус, вытянувши руку, дотронулся до его и сказал: «Хочу, будь очищенным». И одразу он очистился той от прокази. И каже ему Иисус: «Гляди, не кажи нікому, але йди, покажися святару, як даруй дар, який загадав Мойсей для свідчення перед ними». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе.
сённяшняе Евангелие показывает один вельмі важный цуд у житті конкретного человека. И сегодня, глядячи так само на Евангелию, то так весь час захопляешься тем, что сапраўды Бог хочет для кожного з нас знайти особливую хвилину, чекая нас, как споткаться с нами. Бо написано, и шло за Иисусом множество людей. Але все ж таки знайшов десь этот момент, коли до його подійшов этот прокажений і кланявся йому. Знайшовся эта особливая хвилина, бо особо прокаженная, она не подходила до людей. Это мусил быть якийсь особливое место, особливый якийсь час, коли Иисус застался сам на сам с этим человеком. И у сегодняшней просьбе этого человека прокаженного, як сколько чутно этой покоры, Пане, коли хочешь, можешь меня очистить. Мы можем, и найчастей вы сказали в такой ситуации, Пане Иисус, очисти меня найхудшее, але этот человек каже, коли хочешь. И сапраўды, это прагнение, якое ён мае ў сваім сердце, этот человек передусім падпарадкоўвае волі Божай. Бо ад Бога вельмі шмат залежыць гэта, чи ён зробіць, чи аздаравіць, і гэта передусім праяўленне прыняцця Божай волі. Иисус сказал, хочу, будь очищенным. И мы, напевно, глядячи на наше життя, не раз так само кажем, коли хочеш, учини нешта, але, як це вельми часто буває, може і не почуємо этого отказу, хочу, щоб так сталося. Може не раз дійсно, но може і глухі на цей голос Бога, і все ж таки этого не убачимо. И поэтому сегодняшнее Евангелие учит нас покоре. Мы прагнем вельмі шмат. Прагнем у нашем житті, как сапраўды все так хутка зрабілася, как Иисус на кожную нашу просьбу у нашем житті рабіўся цуд. Але Бог хоче нас навчити покорі. Колись мне так сподобалося, спиталася у одного ксяндза перед святям, якусь справу треба було зробити. І як ти вдома питаєшся, а як найлепше, як це було зроблено? А я відказав, зробіть так, як було добре. Ну і розумій, як хочеш, як це зробити. Але сапраўды, Бог ведає, якого ми добра у житті потребує. І поэтому на это все, что Бог для нас говорит, у нашей покоре маем сходиться и принять, и отчуть в своем сердце этот особливый дотык Иисуса. У єдності з усім Божим людям узнесем до нашего Отца в небе субботной молитвой и просьбой. Молимся за святый костел, как дорученная ему влада отпущения грехов содейничала умацованию спокою на свете. Тебе просим, выслухай нас. Аминь. Молимся за всех охрещенных, как отчували свою отказность за поширение Божьего володарства на земле. Тебе просим, выслухай нас. Аминь. Молимся за нашу Украину, как про заступництво святых, у ёй перемогла вера и справедливость. Тебе просим, выслухай нас. Аминь. Молимся во всех интенциях, які доручаем сегодня Божьей милосердности. Молимся так само за померлых Оляхнович Франтишку, Оляхнович Марьяна, Садовского Николая. Тебе просим, выслухай нас. Молимся о интенции обороны всех людей от небезпечной хвороби, за всех хворых лекарів, а так само за померлых. Тебе просим, выслухай нас. Молимся за нас, удельников этой святой души, как мы позбегали гневу и спречек, и усюди несли любовь и спокой, отрыманные от Христа. Тебе просим, выслухай нас. Выслухай, Боже, наши молитвы и учени,
как мы ожиданные надеей на будущую хвалу, с верой обещали свету Твое славление, праз Христа Пана нашего. Аминь. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и хвала. Вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и хвала. Вечно, хай будет вечно Иисусу, честь и хвала. Молитесь, как мою и вашу отвяю принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отвязу Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на Горе Сына и всему Костелу Своему. Прими, просим Тебя, Пане, Петра, отвяг хвалы и милости Божия, и ученика почищенный от Царю Яе, мы могли окрывать ставящую любовь наших сердцам, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серці. узносим и давай. Подякуємо Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Święty Ojcze, Всемогутный Вечный Боже. Ты праз Твоего умилованного Сына, Слово Твое, створил человека и удобрением Своим отрадил его до нового життя. Тому служат Тебе все створения, прославляют Тебе все откупленные и однодушно благословляют Тебе Твои святые. Так само и мы, разом с усими анёлами, обвещаем Твою хвалу с радостью, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинах, благословенный Твой, кто приходит у меня, Пана, осанна на вышинах. Сапраўды Боже, Ты святы, крыніца усялякай святости. Тому просим Тебе, освети гэтыя дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ломал и раздавал своим учням кажучи: «Вярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom każąc: «Вярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага завету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця віри. Обвіщають світ свою Пану Єсу,
wyznają Twoją łaskę i czekają Twojego przyjścia chwały. Wspominają Ci śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i Ciebie zbawienia. Dziękuję, żeś to uczynił nad ognem i stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorno molę Ciebie, aby всіх nas, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Памятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля его в любовь разом с папом нашим братишком, biskupom naszym Tadeuszem i усім духовенства. Памятай так само про братов и сестер наших, які посмотрят надію на воскрешение, и про усіх, хто в Твою власть дошел за край свету, и дозволен убачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усім нами, кому заслужили удел в житті вечно. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее братником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які з прадвеку подавались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, wraz u Ciebie wieki wieczny. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, i nie uwodź nas u spokusu, ale zbaw nas od zła. Prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa uspokój dni nasze, da pomoże nam w miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane wśrodka niespokoju, czekali spełnienie szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твоего владарства и мост и хвала. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój покидаю Wam, spokój podaję Wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a darujcie go spokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Jest duchem Twoim. Wydajcie bliźniemu znak spokoju. Bądź baranek Boży, bądź той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony ja покликанный вечерю умный. Panie, ja nie warty, jak Ty ubejszał do mnie, ale скажи только słowa i będzie ozdrowiona dusza moja.
Молимся. Ани наш Боже, Ты умацовал нас наитвиннейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, как Твоих частота есть славами, была для нас задатком вечного спасения, праз Христа Пана нашего. Zapamiętuj polecanych ukrytej Świętej mszy na Eucharysti wystawał Pannie Maryi. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, cierpieli i w imieniu śmierci naszej. Poświatłowa Pańska ja. Niechaj nie stanie powody Twojego słowa. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, cierpieli i w imieniu śmierci naszej. Słowo stało się ciałem. I pojawiło się już nam. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, cierpieli i w imieniu śmierci naszej. Malicia za nas, Święta Bogorodica. Rozstali głodni, dostali wesoło. Молим się, Всемогутный Вечный Боже, просим Тебя, ули в наше сердце Твою ласку, кому познавший родолюбское звествование установления Христа Твоего Сына, просмуку Его и крышку и доведенной до хвалы воскрешения. Праз Христа Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Jak była sprawiedliwa Ciebie i zamysłowi, na wieki wieczne. Amen. Dobry Jezu, nasz Panie, Daj wieczne spaszowanie. niechaj odpoczywają w usługach Twoim wiecznym. Święty Archaniole Michale, Wierszy nas uznawani, posłana Bogowie, super spawusy i łaskaw słowa ducha, pokorna prosim, niechaj ją usłyszysz, Pan Bóg. A Ty, Kняzie Wojska Niebiesna, mogutność Bożych, z kim nieba żadana, i niższy złego, wielki ja nas długo dostojów w świecie. Amen. Zawsiony Pachwalowy, Święty Marii, zasławiony, Najświętszy sakrament, nasz niebiesny testament, Bóg zawsiony, chwała
Прыходзім, каб у першай чарзе Табе падзякаваць за ўсе ласкі, якія кожнага дня на нас спасылаеш, за добрае надвор'е, за тое, што даеш нам здароўе. Хочам прасіць Цябе аб новых патрэбных ласках на кожны дзень для нас, для нашых блізкіх, для тых, кого мы носім у сваім сэрцы, за тых, кому мы свої молитвы обяцалі. Будем просить Тебя о новых святых покликаниях до службы святарской и законной, а так само об уратовании свету от эпидемии в интенции всех хворых, лекаров, супрацовников службы охоты здоровья и запомерных или страшных хвороб. Так само в тих всіх інтенціях, які була справована святая душа. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Chryste baczuj nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojca z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Święta Trójca Matki Boża, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Syna Ojca Sprawiecznego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Łonie Dziewy Matki Duchem Świętym stworona jest, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, za Słowem Bożym istotna zjadnana jest, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ja zmierzna i wieliczy, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, święty ja Boga, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sialiła najwyższejsza, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Domie Boży i prawa nieba, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ale nie uczenia mieszcza miłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dobryni i miłości pełnaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ucisk cnotobliwi niewiastonna, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, uciekaj chwały najdostojniejsza jest, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, malodaj zjednanie wszystkich serca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, u jakim się skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, u jakim się pełna bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, upadanie Ojca Niebiesnego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, spełna Ty, jak kochamy Cię, Matry Marii, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, prawie
zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, szczodre jak gałsi, kto nie zjadajeca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, krynica życia i światłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, umiłostivlenie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, napełniona jest zjawami, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, osłuchmiane aż do śmierci, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dzisiaj prawitaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, krynica wszelaka ucieszenia, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, życie i uwaskraszenie nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, uspokojenie nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, żywa jak wiara za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, zbawienie tych, kto jest zbawiająca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, nadzieja tych, kto nie pomieraje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radość uciech światych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki grzeszna całe grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki grzeszna całe grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki grzeszna całe grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokorny serca, Uczyni serce nasze do Twojego podobny. молимся. Всемогутный вечный Боже, глядь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и веру и Тебе складая за нас грешных. Zmiłujcie nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żyje i władać na wieki wieczne. Przeświadczenie rodu ludzkiego najświętszemu sercu Jezus. O Jezu najmilejszy, Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь на tych, kto pokorno schyляется do podnóża Twojego ołtarza. Niech Twoja własność i Tobie należy służyć. Сегодня каждый из нас щиро отдается Najświętszemu sercu Twojemu, как jeszcze боль zjednаться z Tobою. Многие зовсім не ведают Ciebie, многие отвернулись от Ciebie, погрожаючи заповедями Твоими. Zmiłuj się nad одними i drugimi, o Jezu najłaskawiejszy i prykający do świętego serca swojego. Ale drogi budź nam, o Jezu, nie tylko wiernikom, які ніколи не відступилися від Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, як найшвидше вернулися в батьківський дом і не згинули, а не старший ніколи. Будь благодаром для тих, хто
Боже, праздnie zwodu odluczył się od Ciebie, przyjęli do Chrystantu chrały jedynstwa wiery, jak chudka nastala одна ałczarnia i jeden paster. A daleka ściąg Twojej bezpiecznej swobodę, dają się narodom supokój i zgodu. Uczennikach na всей земли, от краю до краю один взносимся голос, chwała Bożemu sercu, raz jakoje przyszło dla nas zbawienie, Jemu chwała i błaszana na wieki. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmiarowy, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, głodu, wojny i zarazy, barani nas Boża, odratowej i niespodzianej śmierci, zdzierasz nas Boża. My grzeszny Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże, tajemnicu sakramenta, uspalaj maszczyracie, prosić mocnego prawa, Bożonowy znamanie, что нам rozumie tłumaczyć, światło wiery przyniesie, Bogu wiecznemu Trójcy, błogosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu, что на них походить, Отцу вечного свята. Молимся, Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie powinno nam ustawić swojej muki. Prosimy Ciebie, dopomoży nam tak uszanować Ciebie tajemnicy Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali zemlą Twojego odkupienia i jak Ci wierzy wolodary z pochowajcą jedności Ducha Świętego, Bóg prawu Ciebie i wieczny ja. Amen.